Bonjour, cette petite vidéo pour vous montrer l'entreprise d'Agar où j'ai récupéré mes parois de chambre froide. Dagar fabrique des composants pour les chambres froides, tous les accessoires nécessaires à leur fabrication. Donc je suis allé récupérer ma commande, à savoir des parois et des jonctions ainsi que des enjoliveurs pour finir ma chambre froide. Voilà, allez c'est parti. Je suis donc chez la société Dagar qui fabrique les parois et tous les accessoires pour les chambres froides. Dagar, c'est la Rolls-Royce de la chambre froide en France. Et je viens récupérer donc les parois qui me manquent et les petits bouts qui me font défaut pour finir ma chambre froide. Voilà, donc j'attends le magasinier pour charger ma remorque. Voilà, donc le chargement a été fait, conditionnement nickel. Voilà, on voit que c'est une grande entreprise. C'est fait comme il faut. Donc ici, j'ai tout mon matériel. On va sangler ça et puis ramener ça à la maison. On va déballer donc, notre remorque. Là. Voilà. Voilà, donc on a nos parois. Tutti nuovo. C'est tout neuf. On va pouvoir remonter ça. Bon ben c'est bien. On va regarder un peu plus avant. Bonjour. J'ai assemblé une remorque frigorifique sur la base d'une remorque de la DDE qu'on voit sur les bords des autoroutes. Ils s'en séparent quand elles sont une dizaine d'années. Moi j'en ai acheté une et sur cette base j'ai acheté aux enchères une chambre froide dans une boulangerie. Et j'ai acheté quelques panneaux aussi neufs pour compléter, pour faire quelque chose de cohérent qui corresponde à la dimension de la remorque. Et dans cette vidéo, il y aura plusieurs vidéos, je vais vous expliquer comment j'ai procédé et vous verrez après le résultat de la remorque, une fois fini, ce que ça donne. Voilà, allez c'est parti. Voilà, je suis en train de commencer la construction de la chambre froide sur une base de remorque de la DDE qu'on voit ici. C'est une remorque plateau, toute bête, un essieu. Déjà, c'est la base. Et ici, nous avons les panneaux que j'ai récupérés d'une chambre froide dans une boulangerie. Voilà, il me manque quelques panneaux, donc j'en ai acheté des neufs, mais on a déjà les premiers panneaux que je vais commencer d'assembler pour construire la chambre froide. Ici, sur la remorque, j'ai mis un revêtement caoutchouc de 3 mm d'épais. Voilà, ça permet d'isoler le plateau de la chambre froide dans un premier temps. Voilà, et ici j'ai découpé
l'UPN là, arrière, pour pouvoir ouvrir la porte. Voilà, ça c'est déjà fait. Hein, j'ai découpé, ressoudé, voilà, avec une peinture zinc pour éviter que ça rouille. Fin de cette première étape. Donc vous avez vu hein, le premier travaux, hein, on enlève tout ce qu'il y a sur la remorque, on met dessus, moi j'ai mis dessus un revêtement isolant et je vais commencer de mettre les éléments de la chambre froide dessus, voir comment si ça correspond aux dimensions. Voilà, prochain épisode juste après. On va déballer donc, notre remorque. Là. Voilà. Voilà, donc on a nos parois. Tutti nuovo. C'est tout neuf. On va pouvoir remonter ça. Bon ben c'est bien. On va regarder un peu plus avant. On va déballer donc, notre remorque. Là. Voilà. Voilà, donc on a nos parois. Tutti nuovo. C'est tout neuf. On va pouvoir remonter ça. Bon ben c'est bien. On va regarder un peu plus avant. On va déballer donc, notre remorque. Là. Voilà. Voilà, donc on a nos parois. Tutti nuovo. C'est tout neuf. On va pouvoir remonter ça. Bon ben c'est bien. On va regarder un peu plus avant. On va déballer donc, notre remorque. Là. Voilà. Voilà, donc on a nos parois. Tutti nuovo. C'est tout neuf. On va pouvoir remonter ça. Bon ben c'est bien. On va regarder un peu plus avant. Ici sur la remorque, j'ai mis un revêtement caoutchouc hein, de 3 mm d'épais. Voilà, ça permet d'isoler le plateau de la chambre froide dans un premier temps. Voilà, et ici j'ai découpé l'UPN là, arrière, pour pouvoir ouvrir la porte. Voilà, ça c'est déjà fait. Hein, j'ai découpé, ressoudé, voilà, avec une peinture zinc pour pouvoir monter dans la chambre froide. Voilà, donc je vais passer à l'assemblage.